Sebagai seorang suami, jangan hanya menuntut istri taat kepada suami. Laksanakan dan berikan apa yang menjadi hak istri. Tunaikan kewajiban suami. Nanti secara otomatis istri akan taat kepada seorang suami. Betul, betul. Oh, mon karo merri, ya. Laju binè', lesso. Bâri' malè. Ta' ambu sakalè. Apa? Korang? Korang ngorok. Padamu, Mas Valid, kutambahkan cinta, bawalah daku. Entarik sih, seko. Bukan alis berputik, teng terereng. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi. Ini bu koceng kok nyerok sisi-sisi, pentepor sakalè, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Al-a'izza wal kurama indallah. Utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Fawaid, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Sabidin, ajunan Kiai Salamin, Kiai Abdurrahman, ajunan Kiai Haji Abdul Malik, tor jhughân secara khusus Kiai Haji Nur Ghufron, Kiai Haji Ghufron, pengasuh Madrasah Diniyah An-Nur, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ panitia penyelenggara. Tor jhughân tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa, Abah Haji Abdus Shaim, bân sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati yang hadir. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir bân èkasokanè tapangghi asareng apolong dâlem kabâdâ'ân ibadah, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, Kalabân sholawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyeddhinga dâ' ka narakana èpon Allah. Amin, Allahumma. Sebelum lanjut, dhân kaulâ terro nyo'ona sombhângan Fatihah sakalèyan sholawat tello kalè, ghi. Bâdâ orèng songkan, nèka santrè è compo', mangkèn tempona ètambâi. Dhân kaulâ nyo'ona Fatihah sakalèyan areng-sareng marèna, pas sholawat tello kalè areng-sareng, ghi. Torè nyo'onaghi ka Allah, samoghâ sè songkan nèka bi' Allah èpabârâs, bi' Allah èpasaè. لرضا الله ولشفاعة رسول الله، الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولأزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه وإلى جميع ما نوينا من نية صالحة على أن الله أن يقضي لنا من حوائج الدنيا والآخرة، خصوصا إلى حضرة المصطفى. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Torè sholawat areng-sareng tello kalè, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mator sakalangkong, samoghâ'â ajunan padâ tekka hajat. Bapak Ibu hadirin sè bâdân kaulâ molja'aghi. Kaulâ bân ajunan serrèng mèreng bahwa ana' ka'dinto andi' kawâjibhân dâ' ka orèng seppo. Lerres? Ana' wâjib hormat ka rèng towa. Ana' wâjib ta'at ka rèng towa. Apa nèka mon ghâgghâr, Lok? Potong ghulâ nèka. Napa? Empiyan mon ghulâ labu nyangghâ'â. Ta' maso' akal. Ta' bisa, ghulâ nèka toman apidato è Mekkasân, abhâreng ojhân angèn. Anapa terop nèka pas rempa'? Ghulâ nèka èjâgâ kanto nèka bi' para kèyaè bânnya'. Terop rempa', grabak, billahi buru kabbhi. Orèng nè urusan mon bân coba ta' kèra mèkkèr rèng laèn, mèkkèr bân dhibi'. Ta' parcajâ, torè, torè. Kèng mandhâr salamet, dâ. Pas mangkèn nèka, empiyan kan mangkèn nèngalè ka ghulâ kabbhi nèka, kan? Ghellâ' nondhâr salamet, ta? Pas bâdâ lèndhu. Lha iyâ. Ta' kèra entar ka ghulâ, empiyan. Nyarè sandal buru, dâ'. Apa ta' bisa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Torè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan serrèng mèreng bahwa Hah? Tas-tas kabbhi mon saè rè. Mayu pas marè acara rè pas. Kaulâ bân ajunan serrèng mèreng bahwa ana' wajib taat ka rèng towa, ana' wajib hormat ka rèng towa, ana' wajib ngabhâktè ka rèng towa, ana' wajib bhâghus ka rèng towa. Kan sanèka ghi? Padahal Padahal, ya padahal ya. Oh, Babin Kamtibmas. Ta' èpangghi, ta' onèng nyamana bâgella', sawor. Atau kok yokom kok. Padahal sebelum anak itu punya kewajiban kepada orang tua, sebelum anak nèka andi' kewajiban ka orèng towa, orèng towa andi' kewajiban kaadâ' ka ana'. Sebelum anak punya kewajiban kepada orang tua, orang tua itu punya kewajiban terlebih dahulu kepada anak. Artèna napa? Jangan salahkan anak ketika anak tidak memenuhi kewajibannya kepada orang tua, apabila kita sebagai orang tua tidak memenuhi kewajiban kita kepada anak. Ya, bâka' kamma? Oh, iyâ, iyâ. Sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, rèng towa kawâjibhânna ghâllu pennohin, kalako kawâjibhânna rèng towa ka ana', nanti secara automatically anak itu akan memenuhi kewajibannya kepada orang tua. Ini yang disebut dengan istilah take and give. Sè enga' sè tao. Apa artinya, apa artinya? Ta' tao, kan? Ta' tao, kan? Padâ. Bisa padâ ta' tao, padâ dong. Sapa ca'na cè' sakè' ghi' buru? Sè kemma, sè kemma, sè kemma? Abdul rèya. Ngala' polè. Ya, ma' ta' ngala' polè, cè' marè pentongaghi tong ghi' buru. Ih. Dasar. Sènga', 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 tako' ghâgghâr ka bâbâ kakè. Tè-ngatè. Wa' ghellâ' kakak-kakak temmoy bâbâ marèn. Èkaloppaè. Apa? Valen. Ocol. Valen soro Ocol. Pola la obâ orkes, ma' mayu acara arè. Lakat papakat ta' osa pangajiân langsung. Ila padhâng la atakwa ana' koca', ana' sarongan dâ' iyâ rè soro Valen, soro India dâ' emma. Rèken ta' apotongan kiyaè sakalè ko' dâ' iyâ. Ila padhâng la ghântheng dâ' iyâ. Iyâ kan laèn kan potongan lora bân sè biyasa kan laèn. Ca' ghellâ' pentong polè bi' ko' marèna. Dhâggi', yu. Mayu ngajhi ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, kewajiban orang tua penuhi dulu kepada anak. Kalau kewajiban orang tua dipenuhi kepada anak, jhâ' kobâtèr. Ana' nèka dhâggi' bhâkal memenuhi kewajibannya kepada orang tua. Betul, betul. Sama sebagai seorang suami, jangan hanya menuntut istri taat kepada suami. Laksanakan dan berikan apa yang menjadi hak istri. Tunaikan kewajiban suami. Nanti secara otomatis istri akan taat kepada seorang suami. Betul, betul. Mon karo merri, ya. Laju binè', lesso. Bâri' marè. Ta' ambu sakalè. Apa? Korang? Korang ngorok. Nè'-kènè' ghellâ' tao apa kakè? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu apa saja kewajiban orang tua kepada anak? Napa kewajiban rèng towa ka ana'? Kewajiban orang tua kepada anak itu ada tiga. Bâdâ tello'. Iyâ, sello' lè' katèla'. Kemma kamera. Mobilla bâdâ, Ka', jâgâ ghâllu, Ka'. Mobilla bâdâ, ngèrèng. Bherri' jhâlân. Iyâ, bânnè salana mobil bi' sèra soro toju' è jhâlân. Torè, kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Torè, lèbâtin ayo. Torè. Torè, maju, maju. Parèngè jhâlân, parèngè jhâlân, parèngè jhâlân. Wis, toju' polè, ampar polè. Dhâggi' bâdâ lèbât, jâgâ polè, dhi. Dhâddhi nèka nyamana jemaah bongkar pasang. Pon, bâdâ bârâmpa kawâjibhânna rèng towa ka ana'? Bâdâ bârâmpa? Tello'. Nomer sèttong, ponapa? Apa? Ta' onèng. Iyâ, mangkana èberri'na onèng, rè. Sè nomer sèttong, para rabu, ayyuhsina ismahu. Orang tua wajib memberikan nama yang baik kepada anaknya. Ca'èpon ulama, bânnè karo wajib aberri' nyama sè bhâghus, tapè wa kullu ma yata'allaqu bil mauludil jadid, kal adzan fi udzunaihi, wa tahnikihi, wa aqiqatihi, wa tasmiyatihi, wa khitanihi. Bâdâ lèma' rèng towa jâgâ. Sèttong, adzan è kopèngnga ana' kapan ana' nèka lahir. Ngghi? Mangkana rèng towa mon binè' nèka rembi', orèng lakè' nèka jhâu-jhâu. Anapa? Dhâggi' ana' kapan rembi' ma'lè dhuli adzanè. Adzanè kadâ'. Ma'lè kalimat sè maso' kadâ' nèka kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Ca'èpon ulama, mon bâdâ bhâji' èadzanè bi' rèng towa, nèka bhâkal salima min ummis sibyan, akan selamat dari gangguan jin yang bernama ummis sibyan. Adzanè, binè ghulâ kapan rembi', ana' ghulâ pas bi' dokter, bi' bidan èghibâ'â ka dâlem ruangan. Bi' ghulâ èpènta, "Torè adzanè ghâllu, Bu. Dhâggi' ta' ghi' èpandi'na ghâllu, ghi' èpabersèya ghâllu, pas kalambhi'i ghâllu. Marè la bersè, marè èpandi'i, dhâggi' adzanè." Bi' ghulâ èjâwâb, "Dhigghâl makè ta' èkalambhi'i ghâllu, jhâ' bânnè entara ka pangajiyân," jâ' bi' ghulâ. Bâh, karna ma'lè kalimat Allah sè maso' ka adâ' ka kopèngnga. Mon èghibâ ka jeddhing ka adâ', sè maso' ka kopèngnga partama, cantèng, odol, sikat, sabun, andhok, jhuwâ maso' ka adâ' dhâggi'. Adzanè ghâllu. Ma'lè sè maso' ka adâ', kalimat Allah. Kalimat Muhammad. Karna makè la adzan sakejjhâ' adzanna nèka. Bânnè padâ bân adzan Jum'at rowa. Bânnè pas, "Hayya 'alas shalah." Capo' tombu ghighina mon dâ' iyâ. Abit ghâllu. Ngadhâni ana' kènè' nèka ta' osa laguwaghi, jhâ' jâ-kajâ tako' kopèngnga burdhu. Jhâ' pakaju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," adâ' jebbol makè kopèngnga. Ta' osa laguwaghi, sè pentèng lafadhdhâ cokop. Koto'aghi ka kopèng kanan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sanèka, kèng mon ta' biyasa adzan, latèyan, tako' nyaladhâr man-ka'kemman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Anang mella', takbiran jâ' bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi adzan è kanan, iqomah sè kacèr. Marè iqomah sè kacèr, bâli polè sè kanan, maosaghi Al-Qadr tello kalè. Al-Qadr, "Inna anzalnahu fi lailatil," Tello kalè sampè' marè. Marè kanan Al-Qadr, sè kacèr maca'aghi kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè kulhu, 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 bânnè dâ'. Pahèrès-dârès. Mon bâdâ na'-kana' kènè' èadâni kopèng kanan, perhatikan sabuna ulama. Pas iqomah sè kacèr, Al-Qadr tello kalè è sè kanan, pas èmaca'aghi kulhu è sè kacèr tello kalè, maka na'-kana' nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ, molaè dâri lahir sampè' ka matè, ta' kèra nyeddhing dâ' ka zina, bi' Allah èjâgâ, salamet, èpasalamet dâri zina sama sakalè. Nah, mangkè amin mon ta' èkalako. Kaènga'è, kaènga'è. Sè ghi' ta' alakè, kaènga'è. Sè ghi' ta' abinè, kaènga'è. Ghulâ ghu' panana' ngrembi' amallaghi nèka. Tor padâ salamet. Tung nèka. Nomor dua, wa tahnikihi. Ada istilah tahnik. Napa tahnik? Nyarè dhâ'ârân manis, neng kètab nèka dhâ'ârân manis sè bânnè massa'an apoy. Dhâ'ârân manis bânnè massa'an. Mon neng kètab nèka korma. Korma. Tao nèng è kanto pola accem. Neng Curah Damè nè. Pola. Napa mon bânnè accem? Ghedhâng, ghedhâng, ghi. Anggur. Ghedhâng. Tahnik nèka sanèka. Acabis ka kèyaè, "Kèyaè, tahnik, kèyaè, ka rèng soleh, ka orèng alim, tahnik." Dhâggi' ghedhâng nèka bi' kèyaè èdhâ'âr, pas dhâri lèsanna kèyaè èkala' èsabâ' ka colong sè kènè' nèka. Nèka tahnik nyamana. Dhâddhi sè maso' ka kopèng kaadâ' lafat Allah bân lafat Muhammad, sè maso' ka tabu' kaadâ' nèka atharus sholihin, pat-lampatta orèng soleh, tafa'ul min ulama, minas sholihin, minas sholih, minal alim, sehingga ana' nèka dhâggi' dhâddhi orèng sè bhâghus, karna sè maso' kaadâ' kalimat Allah bân kalimat Muhammad, sè maso' ka lèsanna kaadâ', ka tabu' kaadâ' nèka pat-lampatta orèng soleh. Nèka tahnik, paham, ghi? Marè nèka terros tasmiyah, nyamaè. Lha nèka nè, "Wa ayyuhsina ismahu," ca'èpon Kanjeng Nabi, nyamana pabhâghus. Apa-napa mè' nyamana pokon pabhâghus? Karna nyama nèka para rabu du'a orèng nèka, mangkèn pas ngoca' apalah arti sebuah nama èko. Nyama nèka du'a. Orèng mon ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok, San-san, Gus-gus, bhâghus, kan sanèka kan? Sapa tao teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu, ca'na rèng Curah Damè. Ta' parcajâ? La coba ana'na sampèyan nyamaè Kos-kos, Tekos, dâ' iyâ. Mon ta' adâ' karèna rambing embung sè èkèco', iyâ. Dhâddhi nyama nèka, la boleh, nama gaul, ya torè, silahkan nama itu gaul. Yang penting maknanya bagus. Saya punya anak perempuan, gaul namanya. Siapa? Dea. Dea cantik. Kok cantik? Ayahnya tampan. Arapa kita? Hei, hui, kita Dea, yuk. Kejjhâ' gaul, kan? Jhâ' la Madhurâ nyama Dea. Kan nyama Jakarta, Dea. Nama aslinya siapa? Fi 'isyatir radiyah. Panggilannya Dea. Ta' apa-apa, Bang. Pagaul sè pentèng aslina ro paghântheng. Andi' ana' lakè' ghulâ andi' ponakan ro nyamaè ka ghulâ. Pagaul, pagaul bi' ghulâ. Sapa nyamana? Alex. Siapa namanya? Alex. Boh, mè' nyama Barat, bânnè nyama Arab nèko. Alex. Walekser. Namanya Alex gaul, namanya nama Barat. Nama aslinya Muhammad alaikassalam. Panggilannya Alex. Ngeces aja. Ta' kèra mangkèn banyak. Alex. Dhâddhi mon èpanggil, tatangghâ soro nyamaè ghulâ, pagaul. Sèra nyamana? Kevin. Bo, mè' Inggris kèya rèya. Bukan, nama aslinya Ahmad Kafin Billah. Panggilannya Kevin. Bi' anapa ghulâ ghun andi' ana'? Sapa nyamana ana'? Lee Min Ho. Loh, kok Korea Selatan? Bukan, ini bahasa Arab. Li, yang ada pada diri saya. Minhu, itu dari Allah. Lee Min Ho. Kèng jhâ' nyamaè Lung Tang. Nyamaè Ting Ang dhâggi'. Ying Ping Cung ella jhâ' nyamaè dâ' iyâ. Boleh gaul, tapi nama aslinya itu tetap mempunyai makna yang baik. Sanèka nyama ana' nèka. Paham, paham, ngghi? Motor kadhâng nyama ta' ètemmo bâdâ tèmor. Namanya siapa? Ini namanya Ririn. Oh, Ririn. Nama panjangnya Rina Marina Pasa. Artinya apa? Lu ta' tao, kèng sè rembi' marèna pasa'an. Pas nyamaè Marina Pasa. Dhâddhi mon sè rembi' marèna dâri jeddhing nyamaè Marina Kemmi jiyâ. Pola sè rembi' marèna pasa'an, Marina Pasa. Hah? Balen. Tao. Yâ, mè' ngonjhâng engko', mè' ta' ngonjhâng Valen. Jhâ' nong nyaman. Ta' osa soro, langsung nyanyi, ro. Ngghi, kan? Padamu, Mas Valen, ku tambahkan cinta, bawalah daku. Entarik sih, seko. Bukan alis berputik, teng terereng. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu, cinta karena dasi. Akhirnya ku koceng kok yorok sisi-sisi pentepor sekali. Lenten, lagu nèka boleh, yang penting nyanyi itu bisa mengarah kepada ketakwaan, ngghi? Boleh. Nyanyi itu sesuatu yang mubah. Yang oleh ulama dinyatakan haram itu bukan nyanyinya, tapi musiknya, ngghi? Ada ulama yang mengharamkan musik. Alagu, ma' napa, Ka'? Ngghi. Lagu nèka kor bhâghus, makè lagu lè ghânjhârân lagu. Musik nèka sè bi' ulama èhokomè haram, bâ makè lagu. Jangan pegang dulu. Teret, tet, tet, deh. Jangan cium dulu. Teret, tet, tet. Karena baru saja kita berkenalan. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Iyâ, makè lagu ghu ta' lebur, kan? Walau makan sederhana, ikan asin sambal lalang. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. Cihu. Cocok, cocok lagu, cocok. Aduh, dah iyâ, enjâ' aè. Oh, bu ghellâ' mènta lagu tok, bânnè berri' ta' endâ'. Enjâ' insaf kok, Yu. Aku sekarang anak baik-baik. Laila sè ghântheng. Ah, Laila berarti mèlo toman mèreng lagu Laila, yu. Mon Laila nyapsap, dâ' iyâ, ro. Pajhâlânna ngaap-saap. Konèng mon mowana, kèng sayang kèr-kèr sokona. Dâ' iyâ, ro, Laila. Akopa' Lailana, jo. Pon, saya ulangi lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, ta' lèlang kabbhi, Man. Adâ' èlang. Emban ro nyanyi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Parèngè asma sè bhâghus. Kalau ada seorang anak namanya tidak baik, mon bâdâ na'-kana' nyamana ta' saè, jhâ' co-koco na'-kana', na'-kana' ta' sala, sè sala orèng towana sè aberri' nyama bârâ' rabu. Kan ta' onèng ana', kan kèng èberri' bi' orèng towana. Mangkana, mon bâdâ nyama ta' saè, nèka obâ, makè towa obâ. Jelas, jelas. Mbah bâdâ orèng pas anyama Sutil, dhi. Tabâ orèng pas anyama Bâjân. Dina jhâ' dântè' hajji, makè ta' hajji obâ. Jelas, jelas. Iyâ, yu bâdâ remma jhâ' tatangghâ la tao kabbhi jhâ' nyamana Bâjân. Para kèng cè' èmana ka Bâjâna, Bâjâna jhâ' buwâng, kèng sabellum Bâjân èberri' Muhammad, Muhammad Bâjân. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ada kewajiban lagi, akikoh. Akikoh nèka sampèyan nyambelli embi', manabi lakè' sèttong. Kèng mon samporna duwâ', sèttong ollè. Manabi binè' sèttong cokop. Para rabu, itu nanti kata Baginda Rasul, "Kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi," setiap na'-kana' ka'dinto èpaghâdhi kalabân akikona. Wa fassarahu Ahmad wa ghairuhu bi anna man lam yu'aqqa lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Ca'èpon Imam Ahmad ibn Hambal, barang siapa yang punya anak, dia mampu tidak mengakikohi, lalu tidak diakikohi, mampu jhâ' mellèya embi', kèng ta' èakikoè. Lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Budiyân ana' nèka pan maso' sowarghâ, rèng towana ta' èghibâ ka sowarghâ. Bi' ana' ta' ètolongè. Mangkana sè mampu akikoh, akikoh. Lakè' embi' duwâ' sè samporna, embi' sèttong, ta' apa-apa. Manabi binè', embi' sèttong. Sè palèng saè ca'èpon ulama, akikoh nèka tolangnga jangan dipotong, ambil ghân was-ruwasan, kala' dhâggi' ngetthok saè ghâbây satè. Palappana, mon parlo èpakon bherri'in, maddhu sakonè'. Nèka ca'èpon akhlakka èkabhâghus, lo' dhân-bâdhân. Palappana parèngè maddhu sakonè'. Terus, khitan. Ini kewajiban orang tua. Napa khitan? Asonnat. Laki-laki wajib. Biittifaqil ulama. Ulama kabbhi ajâwâb, mon lakè' nèka wajib sonnat. Mon binè', beda pendapat. Bâdâ sè adhâbu wajib, bâdâ sè adhâbu ta' wajib. Mon rèng lakè', adâ' sè ta' wajib, wajib kabbhi. Ompama bâdâ rèng lakè' maso' Islam omor 50, buwâng ghâllu konjhong. Buwâng mon lakè'. Makè la towa, buwâng ghâllu. Maso' Islam omor 60, buwâng ghâllu. Kèng mon binè' maso' Islam omor 40, dina jhâ' sa'-kasa'. Enjâ' tako' pèghi ghibâ ka dokter. Hah? Sapa ngoca' palang ghi' bhuru? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi kewajiban rèng towa, semua yang berkaitan dengan anak yang baru lahir, itu adalah orang tua yang melakukan. Adzan, selain adzan apa? Tasmiyah. Marè tasmiyah napa ghi' bhuru? Akikoh. Napa polè? Tahnik, terus khitan. Ngghi? Kènga'è, kènga'è. Dhâddhi palèman è kanto sampèyan dhâggi' bâdâ ollèna. Mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan. Makè sè ceramah sampè' aghâjâ', sapora, ko' bânnè entara aghâjâ'. Kèng mon ta' èghâjâ'è sampèyan ngèddhâ. Ngèddhâ. Mon pas ghulâ ceramah pas maserius, naraka jahannam. Mon ta' èlang ghâlâdhung, dhi. Molè, bi', apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ, ko'. Nomer sèttong ka'dinto para rabu, ayyuhsina ismahu. Sè nomer duwâ', ponapa sè nomer duwâ'? Wa ayyu'allimahul kitab. Kewajiban orang tua sè nomer duwâ', na' poto nèka bi' rèng towa wajib ajhâri èlmo syariat, wajib ajhâri Al-Qur'an, wajib ajhâri hadis. Lah, rèng towa nèka. Terus ada kewajiban lagi akikoh. Akikoh nèka sampèyan nyambelli embi' manabi lakè' sèttong. Kèng mon samporna duwâ', sèttong ollè. Manabi binè' sèttong cokop. Para rabu, itu nanti kata Baginda Rasul, "Kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi," setiap na'-kana' ka'dinto èpaghâdhi kalabân akikona. Wa fassarahu Ahmad wa ghairuhu bi anna man lam yu'aqqa lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Ca'èpon Imam Ahmad ibn Hambal, barang siapa yang punya anak, dia mampu tidak mengakikohi, lalu tidak diakikohi, mampu jhâ' mellèya embi', kèng ta' èakikoè. Lam yasyfa' li walidayhi yaumal qiyamah. Budiyân ana' nèka pan maso' sowarghâ, rèng towana ta' èghibâ ka sowarghâ. Bi' ana' ta' ètolongè. Mangkana sè mampu akikoh, akikoh. Lakè' embi' duwâ' sè samporna, embi' sèttong, ta' pa-apa. Manabi binè', embi' sèttong. Sè palèng saè ca'èpon ulama, akikoh nèka tolangnga jangan dipotong. Ambil ghân was-ruwasan, kala' dhâggi' ngetthok saè ghâbây satè. Palappana, mon parlo èpakon berri'in, maddhu sakonè'. Nèka ca'èpon akhlak ka'èka bhâghus. Lo' dhân-bâdhân. Palappana parèngè maddhu sakonè'. Terus, khitan. Ini kewajiban orang tua. Napa khitan? Asonnat. Laki-laki wajib. Bi ittifaqil ulama, ulama kabbhi ajâwâb, mon lakè' nèka wajib sonnat. Mon binè', beda pendapat. Bâdâ sè adhâbu wajib, bâdâ sè adhâbu ta' wajib. Mon rèng lakè', adâ' sè ta' wajib, wajib kabbhi. Ompama bâdâ rèng lakè' maso' Islam omor 50, buwâng ghâllu konjhong. Buwâng mon lakè'. Makè la towa, buwâng ghâllu. Maso' Islam omor 60, buwâng ghâllu. Kèng mon binè' maso' Islam omor 40, dina jhâ' sa-kasa. Enjâ' tako' pèghi ghibâ ka dokter. Hah? Sapa ngoca' palang ghi' buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi kewajiban rèng towa, semua yang berkaitan dengan anak yang baru lahir, itu adalah orang tua yang melakukan. Adzan, selain adzan apa? Tasmiyah. Marè tasmiyah napa ghi' buru? Akikoh. Napa polè? Tahnik, terus khitan. Ngghi? Kènga'è, kènga'è. Dhâddhi palèman è kanto sampèyan dhâggi' bâdâ ollèna. Mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan. Makè sè ceramah sampèyan ghâjâ', sapora, ko' bânnè entara ghâjâ'. Kèng mon ta' èghâjâ'è sampèyan ngèddhâ. Ngèddhâ. Mon pas ghulâ ceramah pas maserius, naraka jahannam. Mon ta' èlang ghâlèddhung, dè. Molè, bi', apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ, ko'. Nomer sèttong ka'dinto para rabu, ayyuhsina ismahu. Sè nomer duwâ', ponapa sè nomer duwâ'? Wa ayyu'allimahul kitab. Kewajiban orang tua sè nomer duwâ', na' poto nèka bi' rèng towa wajib ajhâri èlmo syariat, wajib ajhâri Al-Qur'an, wajib ajhâri hadis. Lah, rèng towa nèka kan kemampuannya enggak sama. Bâdâ sè bisa ngajhâr dhibi', bâdâ sè lo' bisa ngajhâr. Akhèrra, para rabu, ada orang tua meskipun bisa ngajar tapi waktunya terbatas, punya kesibukan. Otabâ enjâ' ta' sibuk, kèng sè ngajhâr ta' tao. Akhèrra, di tengah-tengah kita ada madrasah. Ada namanya Madrasah An-Nur. Sehingga rèng seppo sè ta' bisa ngajhâr dhibi', para rabu, rèng seppo sè ta' bisa molang dhibi', akhèrra ka'dinto èsabâ' dâ' ka madrasah, èsabâ' dâ' ka sakola'an, sehingga pottrana ajunan, meskipun ta' bisa èajhâri dhibi', alhamdulillah, mangkèn bâdâ sè molangngaghi, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ghufron. Sampèyan cokop rèn-sarènan è compo'. Pottrana èajhâri kanto. Sampèyan cokop bâdâ è roma, pottrana è kanto èmolang bi' ustad bân bi' para kiyaè. Kèng tor kadhâng mangkèn nèka tor kadhâng paghi' bânnya' pota kalèro. È ngari-bâri bâdâ kasus onèng sampèyan guru honorer, gara-gara menertibkan rambut disemir, padahal gajina coma 400.000. Gara-gara èghuntèng, ditertibkan, pas dilaporkan sama polisi. Bhender, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ghâjina sabulân nèng 400.000. Rèng towana è romana nyaman, ana'na èpasakola. Kapan ana'na èpateppa' pas èlaporraghi polisi. Kaulâ ngabâlâ, man ka man. Mon sampèyan ana'na ta' siap èpateppa', ta' osa sabâ' kon kèyaè. Bâlâi dhibi' è bengkona. Apa tanggi ca'na ghâjina nèng 400.000? Nèka menertibkan karena sudah ada peraturan nggak boleh semir rambut. Akhèrra kapan ètertib, kapan ègundul, pas èlaporraghi polisi. Kan sanèka, kan? Mon lambâ' para rabu rèng asakola rèng ngajhi nèka, ghellâ' non. Biyasa ètokol bân panjhâlin, kan bâdâ panjhâlin. Apa mon mangkèn mon sampè' kèyaè nokol santrè nèka duwâ' pèlèyanna. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè madrasah sadhâjâ'ân. Lha, sapora, kaulâ bânnè membenarkan kèyaè nèka nokol, tapè pukulan mendidik itu silahkan. Nga' lambâ' nèka kan panjhâlin nè'-kènè', ro. Mon ta' ngajhi pastè nèka tanangnga kan? Tokol sanèka. Kan bânnè pas polana ollè nokol, pas ètokol popo olaran, bânnè. Bânnè pètèng bhântèngngaghi pangèlaghi osok è porpor. Ajâ bânnè èdidik, èpatè'ana nyaman ajâ. Lha, lambâ' biyasa. Ta' maso' malem adâ', Ma'. Tang èdhâ, kemma tanangnga? Bâgi dâ' iyâ. Tokol. Kan sanèka lambâ', kan? Adhu, mon mangkèn jhâ' cem-macem, kan? Bhender, bhender. Jhâ' mon mangkèn na'-kana' mon èsoro ana' adoman. Na' adoman kana', ana' adoman è lem sakola. Kèng mangkèn adoman, sèttong ongghâ ka attas bangku, sèttongnga negghu' bak, sèttongnga negghu' cek-kocek. Ana' adoman kèng laguna lagu demo. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira maliki. Waduh, mèkkè dâggi'. Musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kè Gufron ta' bettah dâri dâlemma nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto kan sara'an. Nyabu ta' malarat ngajhâri na'-kana' kènè'. Kaulâ mon tèmbhâng ngajhâri na'-kana' kènè', kaulâ maghi kènè' bânnè na'-kana', Lè'. Nah, nya' pajhâlâng kangko' kakè. Arapa ko' jhâ' sè kènè' karo bhungkana rè? Apana? Ha, sapa? Bâ' ma' tao kakè, yu. Andi' ilmu kebatinan kakè. Allah. Ih, sebel deh. Ngajhâri na'-kana' kènè' nèka, coba nyangghu ta' malarat. Ngajhâri na'-kana' kènè'. Malarat, yu. Kaulâ mon tèmbhâng ngajhâri sè kènè' bân ngajhâri mahasiswa, engko' ngajhâri mahasiswa kaulâ. Kaulâ mon maso' kampus nèka dâ' lakona. Buat makalah, masuk persentase, persentase. Debat marèn. Kaulâ neng-enneng. Marè, molè kalowar. Mon ngajhâri na'-kana' kènè', jhâ' mon èro jhâ' ènger pas jhân remmè. Jhâ' ènger kana', nyambi dhi budi. Jhâ' ènger, ya, kok. Iyâ, kakè jhâ' ènger. Kan kakè sè ènger. Bâ' ta' kakè la atokar. Ya Allah, jhâ' èro jhâ' ènger sajân santa. Mangkana tèngghu mon ustad-ustad madrasah, ghu ta' pa'-kèpa' kabbhi. Bhender, bhender. Ah, ma' bhender dinna'. Abâ malarat mangkana para rabu. Orèng towa bân ghuru nèka. Dâ' emma' ajâ. Hoi. Hah? La, iyâ ra matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu. Tangè. Wah, mon kanto mon ceramah sampè' jhân apa biyasana? Oh, sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu ngonjhâng wek-kuwek, ro. Jhâ' ngonjhâng engko'. Ajâ ta' kèra ambu samalem. Wuk, deh. Wuk, gitu. Mon ta' matè kabbhi rèng Curah Dami rè marèna. Wah, ceramah sampè' sobbhu. Ayo kala-kala, kok. Ta' la dhâddhi wek-kuwek è bâbâ, jo. Wek-kuwek binè' nyambit è bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ajunan ana' èsabâ' ka sakola'an, ana' èsabâ' ka kèyaè, ana' èsabâ' ka pondhuk, ana' èsabâ' ka madrasah. Itu kewajiban orang tua. Masalah urusan pènter ta' pènter, pènter nèka bânnè urusanna sampèyan, urusanna sampèyan mangajhi. Sè penting jâgâ, sè penting bi' sampèyan awasi, du'aaghi ka Allah. Hasèlla bâghi ka Pangèran jhâ' ro'-noro'. Allahumma inni qad ballaghtu, ya Allah, ghulâ ampon madâpa', bi' ghulâ ampon èpangajhi. Alèm ta' alèm, napa ca'na Pangèran? Ghulâ bân sampèyan urusan ana' nèka ta' ro'-noro'. Mè' mangkèn bisa amaalèm. Jhâ' lambâ' ta' bisa malakè', ta' bisa mabinè', bhender? Ta' tao rèng towa, jhâ' terro lakè' ombâr, terro binè' kalowar la. Cita-citana potè, kalowarra potthon. Bâ kan ta' tao ghulâ bân sampèyan. Èngghi. Ghulâ akabin 2015. Ghulâ mènta ka Allah, "Ya Allah, ana' pertama nyo'ona lakè', ya Allah, malè ghâbây penerus perjuangan." Lahir binè'. Èpadâ' remma, èpabâliyâ polè, dhi. Ghu bisa èrètur. Iyâ, nè'mat dhi Pangèran. Alhamdulillah, ya Allah. Ana' pertama binè'. Mungkin lakar la saèyan binè'. Ana' sè nomer duwâ' ghulâ mènta'a lakè'. Ah, baru sè nomer duwâ' binè' polè. Ca'na tatangghâ, "Tentat la saèyan binè'." Arapa? Ana' nèka mon binè' lebbi pas duwâ' binè' kabbhi nèka macellep ka rèng towa. Bâ macellep? Alhamdulillah, ca'na ghulâ mon macellep. Macellep dâ' remma, ca'na ghulâ. Yâ ghu' lagghu' mon alakè ro kan kamar sampèyan èghântè bi' ana' nèko. Sampèyan ro tèdung ka langghâr èko. Alhamdulillah, bânnè karo macellep, ma' ghu mèghil mon dâ' iyâ, ca'na ghulâ. Mon pas duwâ' rè alakè abhâreng kamar è roma nèng duwâ', yâ positif. Tèdung yâ dâ' ngampèr ko'. Apana sè aghâbây polè? Sapa sè ngoca' rowa aghâbây polè, jâ? Pangkèkè' kopèngnga sakalè bi' ko'. Pon, bân jâgâ ta' langkong. Mangkèn nèka pendidikan nèka bânnè gagal, para rabu. Gak ada pendidikan yang gagal. Tapè anapa sajân bânnya' madrasah, ma' sajân bânnya' orèng sè rosak mangkèn? Bhender? Ma' jân bânnya' orèng bheddhu ghellâ' non. Bânnè sakola'an sè gagal, bânnè kèyaè sè ta' sukses. Napa? Ghulâ bân sampèyan sebagai orang tua itu banyak yang tidak kerja sama dengan madrasah. Kita tidak kerja sama dan tidak sama-sama kerja. È kanto bi' kèyaè èmolang, è kanto bi' kèyaè èbâlâi. Kèng dâpa' ka roma bi' rèng towana ètoron. È kanto soro abhâjâng, è roma makè ta' abhâjâng, ta' apa-apa. È kanto bi' kèyaè pokon notobhi aurat, dâpa' ka roma ngangghuy lejing, ètoron. Pas lejingan. Jhâ' la nè'-binè' bâk semmo lempo, lebur pas enga' lemper sekken ghâllu talèna. Parcoma, Ka', parcoma. È kanto makè èbâlâ'âna saè, makè èbâlâ'âna bhâghus, kèng mon dâpa' ka roma bi' rèng towa ta' èawasin, parcoma ta' kèra bhâghus. Apa-napa para rabu? Sekolah itu adalah teori, sementara praktek itu ada di rumah. Percuma teorinya bagus kalau praktek tidak diawasi. Pottrana ghulâ bân sampèyan ta' kèra bhâghus mon ta' èjâgâ bi' rèng seppona bâng-sèbâng è setiap compo'. Ta' bisa, kodhu kerja sama. Mon è kanto la èbâlâi, è roma èawasin. Jhâ' kobâtèr pagghun saè molaè kaduwâ. Coma mon pas è roma rèng towa ta' alako, ta' ajâgâ, ta' bisa. Kèyaè, èpakon ajâgâ ka romana sampèyan. Ta' mampu bânnya' ghâllu romana sampèyan. Polisi pakon entar ka romana sampèyan. Ta' bisa. Jhâ' bânnya' atosân, kèng mon setiap rèng towa ajâgâ ana'na bâng-sèbâng, insyaallah bhâkal salamet. Karna mangkèn kan pergaulan bebas. Campor lakè' binè' ampon biyasa mangkèn. Bahkan sudah mulai masuk ke tengah-tengah kita itu sabu-sabu dan sejenisnya. Èngghi napa èngghi? Sèra sè bertanggung jawab? Rèng towa kodhu awasi. Lebbi HP nèka sènga' ta' langkong, ana'na sampèyan. Binè' tèghâl makè ta' anrè mellèyaghi HP. Palakèng ana'na terro amaèn HP, dingngeppa' paènjhâm, "Ya, andi' kamaèn." Dhâddhi sampèyan bisa ngontrol. HP nèka bahaya, para rabu, bahaya. Nèka bânnè karo èssè Qur'an, bânnè coma èssè hadis, ghâlânon, makè pokang bânnya' è dinna' rèya. Kul, ba, akopa'. Ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ kèng mokka' Facebook, èghèsèr ka attas, haram pokang lar-kalèr dinna' rèya. Yâ enjâ' mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar. Dhâddhi, èkadhiri, iyâ, èko. Sè kemma sè ngoca'aghi buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon ana' binè' ta' war-kalowar dâri kamar, tandhâ na'-kana' binè' bhâghus. Nèka lambâ'. Mangkèn na'-kana' binè' ta' war-kalowar dâri kamar. Ada dua kemungkinan. Satu, video call. Dua, "Halo guys, jangan lupa tap-tap layar ya. Satu donat, saya tulis di pipi. Kalau topi, saya tulis di leher. Paus." Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas, jelas. Manjâgâ-jâgâ pottra binè', jâgâ pottra binè', jâgâ mangkèn nèka musibana cè' bânnya'na, Bu. Dhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Ta' langkong, mon sampèyan andi' ana' binè', mangkèn sekkenna sapèdaan, mon sampè' jhâu 2 kilo, 3 kilo, jhâ' pasapèdaan bi'-dhibi'ân. Soro water ka tarètanna. Pas adhâbu, "Enjâ' mon corah damè rèya aman." Èngghi rèng kanto sè aman, rèng kanto sè ghus-bhâghus. Sè la nyala bânnè rèng corah damè, rèng jhâu kèng lèbât è corah damè. Ingat pesan Bang Nabi, kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat pelaku, tetapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Waspadalah. Abâli polè arè. Waspadalah. Jhâ' terro ghâdhâng mangkèn, jhâ' abhâkalan rè kala nyangghu halal. Paèghi bânnya' lak ka sapèdaan. Las-tellasan pas èkonè'è. Ghulâ bânnè alang-alang sampèyan bhâkal binè' ngalèlèng kon kal mattowana, èyatorè kèng carana pateppa'. Sampèyan andi' ana' binè' abhâkalan. Tellasan ènjhâm. "Bu, ngènjhâma alè' è roma bâdâ orèng tamoy terro onènga ka bhâkal ghulâ." Kabâlâ bi' sampèyan. Ènjhâm, cong, jhâng bhâkalla kakè jhâ' ghibâ lo' pa-apa. Kèng dinah yâ kakè kala la molè ka adâ', dhâggi' bhâkalla malè èterraghi bi' tarètanna dinna'. Dâ' iyâ. Pas èpanyèklak ka sè lakè'. Sè lakè' cè' pènter sakejjhâ' yâ, rim dâ'. Yâ, ta' osa orèng pao bhâi, molaè ghi' matta èpècè', mèddhân èpècè'. Kapan massa' burbur jhuwa. Mangkèn kan sanèka zamanna. Torè jâgâ. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi. Jâgâ kawâjibhân orèng towa. Sèttong, ketika ghi' kènè' torè jâgâ. Nomor dua, para rabu. Ponapa? Ketika sudah memasuki fase pendidikan, torè pasakola. Nga' mangkèn, sampèyan sudah memenuhi kewajiban, sampèyan ampon ta' dhusa è ajunanna Allah. Mandhâr na' potona sè bâdâ è kanto nèko dhâddhi na' poto solihin solihat. Sè nomer tello', kawâjibhânna orèng towa nèka, wa ayyuzawwijahu. Mon andi' ana' ampon dâpa' bâktona akaluwarga, pakaluwarga. Andi' ana' lakè' sampèyan, pas ngoca', "Pa', ko' lebur ka ana' ngano." Jhâ' ghi' kabâlâ, "Ano racong dinah 2 taon aghi' na' arèya polana." Mon sè lakè' ana'na sampèyan ngoca' abinèya, dhuli pakabin, Ka'. Ghi' ta' andi' pèssè, akad ghâllu, papolong ghâllu, acarana budiyân pan andi' ana' bâllu' rowa. Dinah resepsina budiyân, akad ghâllu, papolong ghâllu, bahaya. Ana' binè', bi-lebbi ana' binè' zaman mangkèn nèka sampèyan andi' ana'. KHI, Kompilasi Hukum Indonesia, berapa batasan perempuan boleh menikah? 18 taon, kan, ghi? Dâpa' 18 taon bâdâ rèng hajhât, toro'aghi bâghi. Ghi' alakowa ghâllu, ghi' karir, karor, kararat, ampon palakè'è, bi-lebbi zaman kadhi mangkèn. Karna bi-lebbi zaman akhir mangkèn nèka mon andi' ana' binè' ta' dhuli èpalakè'è, biyasana ampo alakè dhibi'. Bâ zamanna mangkèn, yu, zamanna mangkèn nèka. Ta' mon lambâ' zaman sampèyan, sampèyan lambâ' aman, jhâ' lambâ' adâ' car-pacaran, bhender. Lambâ' zaman sampèyan, taon 80, adâ' car-pacaran, lambâ' palèng ngeppol karo sorat. Langsung saja, satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya? Ta' karo dâjâ lambâ'. Sabhâligghâ bâdâ tolèsan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus dibalas. Apal jâ, pelaku jâ. Tersangka. Pas ètampè kol petto pa'an rowa. Sebelum èbâghi èmènnya'è ghâllu, mènnyang sepalding rowa. Ro'om. Sè èkèdingngaghi radio, "Di batas kota ini." Sadhâjâ, ro? Èngghi, bâdâ polè sadhâjâ, ro? "Berulang-ulang kali telah kukatakan, diriku ini hanyalah seorang biduan." Sadhâjâ, ro? Memang senyum kuberikan kepada semua orang, namun cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Teng, terereng, teng, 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 teng. Ngangghuy kaset. Sakaset èssè ennem lagu, bâdâ sè 10 lagu. Mon sè lebur laguna neng sèttong. Mon sèttong lagu terro èpèttè'a polè, neng ghi' pamaso' ghellem sarong, yender dâjâ. Bhender, bhender. Laguna lagu awara, Ida Laila bân Ahmad Diro. Attibba ngangghuy batre. Lebur mon batrena ta' kowat, attibba monyè gendruwo. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas ta' kowat batrena. Beliau turun tergugat. Kakè ta' nyapon, kakè bâri' kakè. Ta' tao kakè. Mon lambâ' jhâ' makè afoto Fuji film Konica dulu. Mon afoto nèka lambâ', mon kè'-lakè'na mon afoto bur-liburna neggu' arè' dâ' iyâ. Mon nè'-binè' neggu' kembhâng. Mon afoto mangkèn sè terro taowa ollèna, nangghing dântè' sabulân. Nangghing patadâ' ghâllu pas nangghing cuci. La karè tè'-dântè' abit, ollèna kobong. Mangkèn ngangghuy HP afoto la bisa afoto dhibi'. Afoto mangkèn ollèna mangkèn, paghi' bâdâ filterra. Makè celleng pas potè, bibirra pas mèra, pas dhâddhi raddhin. Apana polè orèng? Orèng adhibi' nèko ngejjhit, bâ ma' ghântheng. Bâ ma' raddhin. Iyâ bi' HP-na jiyâ. Nèka bahayana mangkèn. Lambâ' rat-soradhân karo bhender-bhender. Rat-soradhân, mon la èbâghi mangkèn aghâr sè lagghu'â. Ya Allah, wah, bâdâ. Nèka makè asoradhân bânnè èbâghi dhibi', bâdâ tokang maghina. Bu'-embu'ân, ro, bu'-embu'ân, ro. Ma' comblang. Carè lambâ' bu'-embu'ân, ghi, bhender, bhender. Ya Allah, car-pacaran 2 taon, alhamdulillah, ghu dhâddhi bân pacar, jhâ' ngabin bu'-embu'ânna, jiyâ. Hah? Fakta? Ah, rèya, rè. Fakta, èko. Berarti rèya ollèna rèya. Ollèna bu'-embu'ân. Aman lambâ', Ka'. Ya Allah, kapan abit molaè bâdâ HP, HP ghi' aman taon 2000 maghi bâdâ HP. Aman. Cè' karo SMS lambâ'. Bhender. Mon nelponna, nangghing dântè' kol 1 malem, kol 12. Gratis. SMS, kirim 10 SMS, gratis 75 sesama Telkomsel. Kapan gratisna karè sèttong, pas èkoca', "Jangan dibalas ya. Ini SMS terakhir aku." Allah, nelpon ngangghuy headset ghân samalem. Kapan malem, "Ya sudah ya." "Gak mau. Aku mau tidur." "Jangan dimatiin HP-nya." "Loh, aku tidur." "Gak apa-apa, biar kudengar nafasmu." Kan headset bâ' èlongnga rowa, kan? Allah. Mè' ghâliyâ ngèdingngaghi kok. Eh, ma' tao kok. Pengalaman iku penthong sakalè. Sapa ngoca' pengalaman ghi' buru, Jo? Pengalaman, pengalaman. Matikan ya. Ih, gak mau. Ya sudah, matikan. Ya sudah, kamu yang matiin. Ayo kita matikan sama-sama. Pencet tombol merah. Satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Arè, arè bukan tersangka kabbhi, arè. Tersangka kabbhi. Hah? Pèlaku. Tiyâ ca' dudu ka engko', mangkè ngoca' pèlaku. Èlonca'è dhâggi' bi' engko' ghellâ' dhiyâ. Ya, ngoca' pèlaku dudu ka engko'. Mon lambâ' aman, yu. SMS bânnya' ghâllu, sebagian teks hilang, yu. Ngèrèm ghâmbhâr ka rèng palèng ngèpol, ngèrèm ghâmbhâr kembhâng, ro. Ajâ mon èkèrèm Sennèn, Sabtu sè dâpa'. Aduh, mon mangkèn, ya Allah. Mangkana, dhuli palakè. Dhuli palakè. Mon la bâlik, dhuli palakè. Mon la bâdâ rèng hajhât, mon la bâdâ rèng hajhât, palakè. Jhâ' ghi' alako, ghi' dârem. Ella ta' osa alako, alakè bhâi. Lebbi aman. Paham, paham? Bâdâ bârâmpa kawâjibhânna? Tello'. Nomer sèttong? Akabin. Nomer dua, alakè. Nomer tello', abinè. Yâ, nyaman la. Teppa' ka rèng apa dinna' rè mè' cè' dâina, yu? Nomer sèttong nyamana bânnè karo nyama, tapè sadhâjâ sè berkaitan kalabân na'-kana' anyar rembi' nèka kawâjibhânna orèng towa onto' èpasaè. Nomer dua, kodhu èajhâri, kodhu èmolang. Mon ta' bisa molang dhibi', sabâ' ka pendidikan, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka kiyaè. Nomer tello', dhuli pakabin. Mon lakè' dhuli pabinè'in, mon binè' dhuli palakè. Yang penting jangan bertentangan dengan hukum negara. Berapa batasan waktunya diikuti, papolong pas. Mandhâr, padâ'â salamet kabbhi. Dhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Dhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Bapak Ibu hadirin, è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat adâ' masjiddhâ, Ka'. 4 kilo tidak ada masjidnya. Kami membangun masjid di tempat yang tidak ada masjidnya itu. Makana ghulâ ro' pangajiân biyasana mon sampèyan rida, bân sabellunna tadâ' kardus ajhâlân, ghulâ majhâlâna kardus. Ghellâ' bâdâ kardus ajhâlân? Adâ'. Ompama ghulâ majhâlân kardus mangkèn, sombhângngaghina ka masjid sè mangkèn tempat adâ' masjid nèka, sampèyan rida? Makè rida apa ta' masang? Dinah ta' osa masang. Sè kasokan masang, yâ, torè ta' kasokan ta' napa. Ta' ènggi? Mènta'a tolong, pajhâlânnaghi plastik è kanto, ghi. Sè bâdâ plastik, plastik pajhâlânnaghi, ta' langkong. Pola bâdâ plastik ta' èangghuy pajhâlânnaghi, ghulâ sambi maca'a sholawat, ghi. Torè, attas sakala', èkettenna errep, 2000-na panganyol. Mènta tolong majhâlânnaghi plastik sè è kanto. Ènggi, pajhâlânnaghi. È budi, ta' langkong majhâlânnaghi plastik, sampèyan sè masang kanèyat ghi sadhâkana rèng seppo sè ampon sèdhâ. Sè è kanto majhâlânnaghi plastik jhughân. Torè sambi maca'a sholawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu, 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 ya habibi, Ya. يا عروس يا حبيبي يا يا مؤيد، يا إمام صلى الله صلى الله صلى الله على صلى الله عليه. من رأى وجهك يا كريم الوالي. من رأى وجهك حوضك الصافي وردنا يوم النشور. صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله عليه. Ta' langkong jâgâ'aghi sè neggu' kardus, tako' molè ta' sa'-kasa'. Oh, marè salèn. Tegus sang tako' bâdâ sè èghibâ. Oh, ada. Mator sakalangkong sadhâjâ èngghi, sahabat èngghi. Sè majhâlân kardus, mator sakalangkong. Sè masang, mator sakalangkong. Ter Allah sè aparèngnga bâlessan. Kalabân bâlessan dhunnya akhèrat. Demikian yang bisa kami sampaikan. Sampèyan onèng. Ghulâ malem mangkèn nèka bârâmpa pangajiân, tello', yu. Ghulâ biyasana pangajiân nèka palèng eppol duwâ'. Èpaksa torè napa tello'? Ca'na ghulâ sapora, ghulâ samalem palèng eppol coma bisa ongghâ du kalè. Loh, pangajiân, pangajiân. Ghellâ' sèyang, empa', yu, empa' tempat. Malemma tello'. Arè ta' molè, yu. Lagghu' lanjut ka Bondowoso. Mara pèkkèr, mon pas dhiyâ tho', bilâ tang ana' sè andi' alè', yu? Lah, sakola'an enjâ'. Ih, jahat. Pon, kurang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.